Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita pada pagi ini tentang panduan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang salat sunat. Pada pagi ini kita akan membahas tentang pembahagian salat sunat. Ada yang namanya salat sunat yang berkekalan, dan ada pula salat sunat yang tidak demikian. Salat sunat bahagian pertama yaitu salat sunat yang berkekalan. Itu bahagian pertama. Ada pula nanti pembahasan salat sunat ini yang dipanggil dengan salat sunat berjamaah. Sebab ada salat sunat yang dianjurkan berjamaah atau boleh berjamaah, dan ada pula salat sunat yang pada asalnya tidak berjamaah. Walaupun terkadang-kadang boleh dilakukan secara berjamaah. Salat sunat yang berkekalan ini, lihat muka surat 31 berdasarkan kitab Himpunan Salat Sunat menurut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dulu Ustaz pernah sebut salat sunat sangat besar faedahnya. Sebab salat sunat di akhirat nanti berperanan untuk menutupi, cover kekurangan salat-salat fardu kita. Kita dah jelaskan 2 minggu yang lalu tentang fadilat salat sunat. Oleh sebab itu jangan sangka atau jangan mendakwa salat sunat tidak ada gunanya bila awak tidak selesaikan dulu salat qada. Kita telah bahas bab ini. Sekarang kita ingin fokus salat sunat yang bagaimanakah yang begitu besar ganjarannya, yang dapat menutup kekurangan salat fardu. Jawabnya mestilah salat sunat ikut sebagaimana yang telah ditetapkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang kita maksudkan menurut sunnah Nabi. Adapun yang dimaksudkan salat sunat berkekalan, ada beberapa salat sunat yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam secara berkekalan, yaitu salat sunat rawatib, salat sunat witir, dan salat sunat duha.
Ada 3 jenis salat ini yang Nabi tak pernah tinggalkan. Walaupun hukumnya sunat. Kita selaku umatnya yang ingin ikut sunnah Nabi, kata para ulama, kekalkanlah salat sunat sebagaimana Nabi kekalkan salat sunat itu. Bila Nabi buat satu-satu salat sunat sekali sekala, sunnahnya, ikut sunnahnya, buat pula lah sekali sekala. Baru namanya ikut Nabi. Nah, sekarang kita ingin bahas salat sunat yang berkekalan. Satu di antara 3 itu iaitu salat sunat rawatib. Salat sunat rawatib iaitu salat sunat yang mengiringi salat fardu. Apakah sebelumnya yang dipanggil dengan qabliyah atau sesudahnya yang dipanggil dengan ba'diyah. Berikut ini akan dijelaskan jenis-jenis salat sunat berkekalan tersebut. Yang pertama, jenis pertama salat sunat yang berkekalan yang Nabi tak pernah tinggalkan. Kalaupun tertinggal karena sesuatu sebab, baginda akan qada. Salat sunat rawatib, ini pembahasan kita pada pagi ini. Dia dibahas dalam buku ini sebagai pembahasan pertama dan utama. Menunjukkan bahawa salat sunat ini sangat mustahab. Begitu kata ulama tafsir, begitu kata ulama hadis. Itu sebabnya mengapa Ustaz buat wasiatku terhadap ahli keluargaku. Mengapa pertama sekali Ustaz letakkan sebagai wasiat pertama, Islam agama yang hak. Nomor 1. Islam sebagai agama yang hak tidak arti tidak akan diterima kalau kita tidak mentauhidkan Allah. Itu sebabnya Ustaz letakkan wasiat kedua, murnikan tauhidmu. Begitulah yang ketiga, keempat, kelima, keenam, sampai yang ke-50. Kita telah bahas semalam wasiat yang keempat, yaitu ibadat hanya kepada Allah. Baru berikutnya nanti akhlak. Semuanya ini ada kaitannya tentang mana yang kita patut beri keutamaan dan prioriti. Jadi salat sunat rawatib disebut pertama-tama dalam buku ini ada makna. Karena dialah salat sunat yang Nabi tak pernah tinggalkan. Salat sunat rawatib maknanya salat sunat yang mengiringi setiap salat fardu. Apakah sebelum salat fardu atau sesudahnya? Apakah namanya qabliyah atau ba'diyah? Before atau after salat fardu? Hanya sahaja salat sunat rawatib terbagi kepada 2. Salat sunat rawatib terbagi kepada 2. Salat sunat rawatib muakkad. Dan satu lagi salat sunat rawatib ghairu muakkad. Rupanya salat sunat rawatib itu terbagi 2. Ada yang muakkad, ada yang ghairu muakkad. Muakkad maknanya ditekankan sangat. Dan ghairu muakkad tidak ditekankan sangat, kita boleh buat
boleh juga tidaklah sekuat muakkad. Oleh sebab itu bagi jemaah selama ini hanya tahu tentang salat sunat rawatib. Perlu tahu, salat sunat rawatib itu ada yang ditekankan sangat dan ada yang kurang ditekankan sangat. Tentu saja dalam hal ini, yang ditekankan sangat itu sangat perlu diutamakan. Salat sunat rawatib muakkad, salat sunat rawatib yang digalakkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan baginda tidak pernah meninggalkannya. Yes. Itu makna muakkad. Muakkad diambil dari kata ta'kid. Ta'kid itu maknanya confirm, reconfirm. Adapun salat sunat ghairu muakkad, salat sunat rawatib yang juga mengiringi salat fardu tetapi tidak begitu ditekankan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, maknanya boleh dilakukan dan boleh juga ditinggalkan tetapi mendapat ganjaran siapa yang melakukannya. Bukan bermakna kalau dilakukan itu bid'ah, bukan. Cuma dari segi galakan, muakkad sangat digalakkan, ghairu muakkad kurang ditekankan oleh Nabi. Boleh buat, boleh tidak. Nah, sekarang dari dua jenis itu kita fokus kepada pembahasan salat sunat rawatib muakkad. Salat sunat rawatib muakkad 12 rakaat atau 10 rakaat. Ada dua riwayat. Boleh 10, boleh 12. Adanya perbezaan bilangan rakaat salat sunat rawatib ini karena terdapat dua riwayat hadis. Kedua-duanya sahih. Kedua-dua hadis tersebut adalah sahih. Pertama, hadis dari Aisyah radhiyallahu anha, dan yang kedua pula daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Hadis yang pertama dari Aisyah radhiyallahu anhuma. Mudah-mudahan Allah redha Aisyah dan ayahnya, kita boleh sebut radhiyallahu anhuma, sebagaimana untuk Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, semoga Allah meredai Abdullah dan ayahnya Umar, kedua-duanya. Kita baca dulu hadis Aisyah tentang 12 rakaat. Cuma nanti akan ditanya, bagaimana sikap kita Ustaz? Mau buat 12 ke 10? Nanti ada jawabannya. An Aisyah radhiyallahu anha qalat, man sabara ala snatai asyarata raka'atin minas sunnah banallahu lahu baitan fil jannah arba'a raka'atin qabla az-zuhri wa raka'ataini ba'daha wa raka'ataini ba'dal maghrib wa raka'ataini ba'dal isya wa raka'ataini qabla al-fajr. Rawahu Tirmizi wa sahahahu Albani. Dari Aisyah radhiyallahu anha katanya, barang siapa yang bersungguh-sungguh melakukan 12 rakaat salat sunat, niscaya Allah akan membina untuknya sebuah mahligai di dalam syurga, yaitu 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat sesudah zuhur, 2 rakaat sesudah maghrib, 2 rakaat sesudah isya, dan 2 rakaat sebelum subuh. 4, 2, 2, 2, 2. Semuanya 12. Hadis sahih
riwayat Imam Tirmizi menurut Syekh Nasaruddin Albani. Ada perkataan sabara dalam hadis yang artinya idza harasa ala fi'li. Man sabara maknanya idza harasa ala fi'li, jika dia melakukan sesuatu dengan bersungguh-sungguh. Walau sudah habis waktu. Pernah terjadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam balik dari peperangan. Beliau letih. Lalu tidur di lereng bukit. Lalu berpesan kepada Bilal yang berdekatan dengannya. Bilal, aku rasa letih sangat malam ini. Kalau aku nanti terlelap, tak bangun, bila masuk waktu subuh, tolong bangunkan aku. Pendek cerita, Rasulullah dan Bilal pun tertidur sampai matahari terbit. Dah tinggi dah matahari. Rasulullah yang terbangun dulu karena teriknya matahari pagi. Nabi pula yang bangunkan Bilal. Lalu mereka bergegas ambil uduk. Setelah ambil uduk, Bilal disuruh azan walaupun sudah terbit matahari di padang pasir, di lereng bukit. Selesai azan, Nabi dan Bilal sama-sama melakukan salat sunat qabliyah subuh. Setelah selesai salat sunat qabliyah subuh, baginda ajak Bilal, jom Bilal kita salat subuh di bahagian sana. Sebab sini tempat kita banyak. Sebab sini tempat kita terlena tadi, banyak syaitan. Lalu mereka pun berpindah, lalu salat subuh di tempat yang lain. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, ini di antara bukti kesungguhan baginda. Baginda dan Abu Bakar dan Bilal tidak berdosa. Sebab Nabi ada sebut, salat bagi orang yang tertidur ketika dia bangun. Tak dosa. Cuma kita hendak tekankan di sini, walau sudah terbit matahari, salat sunat qabliyah subuh juga perlu dibuat. Nampak? Itu makna sabar. Nabi buat sungguh-sungguh. Tidak sebagaimana keyakinan sesetengah orang kita. Jangankan qabliyah subuh bila terbangun jam 8, jam 9 pagi. Subuh itu sendiri dia tidak buat. Kepercayaan orang-orang tua dulu-dulu. Jangan salat bila bangun tidur. Kalau tidak salat subuh pun nanti salat qada setelah zuhur. Ada kepercayaan seperti itu orang-orang tua dulu, yang mungkin sekarang sudah tidak lagi. Itu pandangan yang salah. Sebab Nabi bersabda, salat bagi orang yang terlupa ketika dia ingat,
salat bagi orang yang tertidur ketika dia bangun. Malah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan saja melakukan salat subuh setelah terbit matahari, sebelum azan lagi, buat qabliyah subuh lagi, menunjukkan kesungguhan baginda sangat-sangat. Nanti kita akan sebut kelebihan salat sunat sebelum subuh. Nah, hadis yang kedua pula daripada Abdullah ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Hafiztu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam 10 raka'atin. Raka'ataini qabla zuhri wa raka'ataini ba'daha wa raka'ataini ba'dal maghrib fi baiti. Wa raka'atai ba'dal isya fi baiti. Wa raka'ataini qabla salatil subhi. Wa fi riwayatin wa raka'atai ba'dal jumu'ati fi baiti. Daripada Abdullah ibnu Umar radhiyallahu anhuma katanya, aku memelihara dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 rakaat. Maknanya salat sunat. 2 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat sesudah zuhur, 2 rakaat sesudah maghrib di rumahnya, 2 rakaat sesudah isya di rumahnya, dan 2 rakaat sebelum salat subuh. Dan dalam riwayat yang lain, 2 rakaat sesudah salat Jumat di rumahnya. Muttafaqun alaih. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Hadis yang ketiga dari Abdullah ibnu Umar lagi radhiyallahu anhuma, wa fi riwayatin raka'ataini ba'dal jumu'ah. Di dalam riwayat yang lain, dan 2 rakaat sesudah salat Jumat. Muttafaqun alaih. Okey. Nah, kalau begitu, ringkasannya macam mana Pak Ustaz? Bilangan rakaat sunat rawatib muakkad. Berdasarkan 2 hadis di atas, maka dapatlah diambil kesimpulan bahawa bilangan rakaat salat rawatib muakkad adalah sebagaimana berikut. Pertama, 4 rakaat sebelum zuhur. 4 rakaat sebelum zuhur. Itu berdasarkan hadis Aisyah radhiyallahu anha. Atau 2 rakaat sebelum zuhur berdasarkan hadis Abdullah bin Umar. Hadis-hadisnya kita sudah baca tadi. Hadirin dan hadirat, ini yang namanya kita belajar agama itu dengan dalil. Malah kita bila belajar dengan kitab, bukan saja dengar dari mulut penceramah, tapi tengok sendiri dalam kitab, memang ada hadis. Derajatnya sahih pula. Belajar yang macam ini boleh menimbulkan keyakinan. Keyakinan bukan karena orang yang menyampai, bukan. Keyakinan karena dalam penyampaian itu dikuatkan dengan dalil dan hujjah. Nabi yang cakap, derajatnya sahih pula. Ustaz pagi tadi menjawab satu soalan dari jamaah. Pak Ustaz, secara lisan, sebab Ustaz dah sebut dalam minggu ini Ustaz ingin berehat daripada menulis jawaban setiap soalan. Tapi karena pertanyaan itu sangat mustahak, dibawanya satu ceramah di mana penceramah itu mengatakan, kononnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, laulaka ma khalaqtul aflaq. Nabi Muhammad bersabda bahwa Allah telah berfirman kepadanya, yaitu hadis qudsi, kalaulah tidak karena engkau hai Muhammad,
Aku tidak merasa perlu membuat dunia ini. Aku tidak perlu membuat langit dan bumi. Aku tak perlu mengadakan segala-galanya kalau bukan karena Engkau. Lalu jemaah tanya, sampai di mana derajat hadis ini, Pak Ustaz? Lalu Ustaz pun cari, dapat jawabannya. Imam Ash-Shawqani, Imam Ibnul Qayyim, Imam Ibnu Taimiyah, Imam As-Sana'i, Imam Az-Zahabi, pakar-pakar hadis belaka kata, sepakat itu maudhu', hadis palsu. Kalau ingin menyanjung Nabi Muhammad, biar berpada-padalah. Jangan sampai hadis palsu pun kita sebar-sebarkan. Kononnya ingin menyanjung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad disanjung ke tak disanjung ke, baginda tetap istimewa. Orang yang bersalawat ke atas Nabi tetap besar ganjarannya. Tapi janganlah buat selawat-selawat yang direka-reka. Maaf, sedikit selingan. Kalau dengar ada hadis macam itu, jangan percaya. Itu hadis palsu. Kalau kita dah tahu kepalsuannya, lalu kita sebarkan, kata Nabi, siap-siap untuk masuk neraka. Berbalik kepada pelajaran kita. Yang membuat kita yakin ni, rawatib muakkad boleh 12, boleh 10, dua-duanya ada dalil. Yang mengatakan 12 itu dari Aisyah radhiyallahu anha, hadisnya sahih. Yang mengatakan 10 daripada Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma, juga sahih. Cuma bila ditanya yang mana satu kita hendak ikut, ini penjelasannya. Sebelum zuhur boleh 4, boleh 2. Bila 4 akhirnya jadi 12. Bila sebelum zuhur 2 jadi 10. Yang kedua, rawatib yang kedua, 2 rakaat sesudah zuhur. Itu rawatib yang muakkad, tanpa menafikan ada 4 rakaat sesudah zuhur. Juga ada, tapi itu bukan muakkad. Nanti kita akan bahas insya-Allah minggu hadapan tentang salat sunat rawatib ghairu muakkad. 2 rakaat sesudah maghrib, 2 rakaat sesudah isya, dan 2 rakaat sesudah subuh, 2 rakaat sesudah salat Jumat jika dilakukan di rumah, atau 4 rakaat jika ia dilakukan di masjid. Sila lihat muka surat 44-46 nanti. Okey, ringkasannya macam itu. Boleh 12, boleh 10. Kesimpulan. Apa dia pengajaran yang dapat kita ambil dari pembahagian itu? Ini dia. Satu solusi yang sangat cantik. Pertama, terdapat 2 cara melakukan salat sunat rawatib muakkad. 2 cara. Pertama, 12 rakaat bagi yang mengambil dalil dari hadis Aisyah radhiyallahu anha, dan 10 rakaat bagi yang ingin mengambil hadis dari Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma. Sama-sama kuat. Boleh ini, boleh itu. Coba lihat. Ini peranannya ilmu. Orang kalau banyak ilmu, banyak yang dia baca, dia akan jadi orang yang tak suka berbantah-bantahan. Oh, kau buat 10. Itu berdasarkan hadis riwayat Abdullah bin Umar.
Saya tidak, saya buat 12. Oh, karena kau ikut hadis dari Aisyah. Tak timbul, kalau ilmu banyak, tak akan suka berbantah-bantah. Atau menyalahkan orang lain dengan senang. Yang penting ada dalil. Yang kedua, jika dua hadis di atas kita gabungkan, nah kita combine, maka lakukanlah 12 rakaat salat sunat rawatib muakkad bagi yang mempunyai banyak masa. Sedangkan bagi mereka yang agak sibuk, cukuplah melakukannya 10 rakaat. Ini solusinya. Boleh buat begini dalam keadaan ada masa lapang, tapi ketika kita sedang busy, ada tetamu, malah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah sengaja tidak melakukan salat sunat sesudah zuhur karena orang yang sedang berhajat sedang menunggu. Nabi utamakan melaksanakan hajat orang tersebut. Kemudian salat sunat tersebut Nabi qada setelah asar. Itu ada pembahasan tersendiri. Cara atau yang ketiga, kesimpulan yang ketiga, cara melakukan salat sunat rawatib muakkad yang 4 rakaat tadi sebelum zuhur, yang 4 rakaat sebelum zuhur. Macam mana cara melakukannya Pak Ustaz? 4 rakaat, 1 salam ke macam salat zuhur? Atau kita buat dua-dua? Ini dia panduannya. Cara melakukan salat sunat rawatib muakkad 4 rakaat sebelum zuhur sebaiknya 2 rakaat 2 kali salam. Yakni setiap 2 rakaat dengan 1 salam. Hal ini sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, salatul laili wan nahari masna masna. Salat sunat malam dan siang 2 rakaat 2 rakaat. Hadis riwayat Abu Dawud, Ibnu Khuzaimah, Ibnu Hibban, dan hadis ini sahih menurut Syekh Albani. Cuma ada istilah lebih baik. Ada istilah lebih baik. Ini memberi makna kalau ada yang ingin melakukan 4 rakaat 1 salam juga boleh. Cuma itu kurang baik. Begitu kata para ulama fiqh. Sebaiknya 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Okey. Sekarang kita tambah penjelasan tentang salat sunat rawatib. Iaitu, ini dia. Tentang salat sunat 2 rakaat sebelum subuh. Semua kita tahu dia adalah di antara salat sunat rawatib muakkad. Cuma dia dibahas secara tersendiri menunjukkan dari kesemua 12 rakaat tadi atau 10, 2 rakaat inilah yang paling utama. Sehingga Nabi tidak pernah tinggalkan walaupun musafir. Nabi tak pernah tinggalkan. Karena fadilatnya yang luar biasa. Kita bahas. Walaupun salat sunat rawatib muakkad ada 10 rakaat atau 12 rakaat. Namun 2 rakaat sebelum subuh adalah lebih istimewa jika dibandingkan dengan yang lain-lain. Salat sunat sebelum subuh dinamakan juga oleh umat Islam dengan istilah salat sunat sebelum fajar. Sebab dalam istilah ilmu fiqh, salatul subhi sama dengan salatul fajri. Sama. Di sini kekeliruan di kalangan setengah umat Islam.
Oh, salat sunat fajar itu lain. Salat sunat qabliyah subuh itu lain. Itu pandangan keliru. Dalam istilah orang Arab, salatul fajri sama dengan salatul subhi. Karena kekeliruan itulah akhirnya mereka mendakwa salat sunat qabliyah subuh itu yang ganjarannya sangat besar. Sedangkan salat sunat fajar yaitu sebelum kita salat sunat qabliyah subuh. Kononnya salat sunat fajar itu dilakukan sebelum azan subuh. Keliru. Itu salah. Apa sebab? Salat sunat fajar dengan salat sunat subuh sama betul. Dua istilah yang membawa makna yang sama. Itu yang betul. Tak mengapa kalau selama ini keliru, tak mengapa. Jangan ulang lagi. Tinggalkan pandangan lama. Terdapat beberapa kelebihan yang terdapat di dalam salat sunat rawatib muakkad sebelum subuh. Ini khas sebelum subuh. Atau sebelum fajar. Coba lihat, Ustaz gunakan dua istilah. Sebelum subuh atau sebelum fajar sama. Antara kelebihannya ialah, pertama, ia sangat diutamakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuh, satu. Yang kedua, mempunyai kelebihan yang luar biasa. Yang ketiga, salat sunat qabliyah subuh itu diringankan. Yang keempat, bacaan dalam surat salat sunat qabliyah subuh adalah Al-Kafirun dan Al-Ikhlas. Yang kelima, Masya Allah, kita digalakkan berbaring sejenak setelah selesai salat sunat qabliyah subuh sebelum salat subuh. Berbaring sambil menggiring ke sebelah kanan. Yang kelima, tidak pernah ditinggalkan oleh Nabi, apakah waktu hadir atau safar. Yang ketujuh, digalakkan qabliyah subuh supaya diqada andai kata terlupa atau karena tertidur atau terlupa. Okey. Ustaz sebut secara ringkas tadi. 7 poin. Timbul pertanyaan, Pak Ustaz, betulkah yang Pak Ustaz cakap itu? Bagus pertanyaan itu. Untuk mendapat keyakinan, kita perlu tanya. Uday tidak akan gunakan istilah, jangan tanyalah, kalau Uday dah cakap, ikut sajalah. No. Sikap guru atau ustaz seperti itu sangat salah. Sebab ia bercanggah dengan ayat Al-Quran dalam surat Ad-Duha. Wa amma sa'ila fala tanhar. Terhadap orang yang meminta, jangan kamu hardi, jangan kamu marahi. As-sa'il dalam bahasa Arab maknanya menyoal. Walaupun di dalam terjemahan dalam surat Ad-Duha terhadap orang yang meminta, janganlah kamu hardi, wa amma sa'ila, terhadap orang yang meminta sesuatu kepadamu, jangan kamu hardi. Sebenarnya sangat tepat sa'il dari kata soal. Sa'ala yas'alu su'alan. Menyoal. Bila diterjemahkan meminta,
mungkin minta makanan, minta roti, minta bantuan. Tapi sebenarnya terjemahan dalam English sangat tepat. Sa'ala yas'alu su'alan dengan makna to ask. To ask. Minta sesuatu. Minta boleh roti, boleh nasi, boleh duit. Meminta, menyoal, juga boleh kita meminta ilmu. Itu namanya menyoal. Fas'alu ahla dzikri. Soallah, tanyalah. Asmi. To ask. Tanyalah kepadaku. Mintalah padaku. Yes. Oleh sebab itu, jangan terlalu terikat dengan terjemahan terhadap orang yang meminta sesuatu. Jangan kamu hardik. Bukan sekedar kepada pengemis tak boleh dihardik karena minta roti, minta duit. Tapi terhadap anak murid yang bertanya sesuatu, juga jangan dihardik. Jawab. Kalau boleh jawab. Kalau tak boleh, katakan saja wallahu a'lam. Atau beri ustaz masa ya seminggu untuk cari jawabannya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pak Ustaz, 7 kelebihan salat sunat sebelum subuh. Ada dalilnya ke? Yes. Ustaz tulis di sini untuk lebih meyakinkan. Yang pertama sekali, ia sangat diutamakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini menunjukkan akan keagungan salat itu sendiri. Kita boleh lihat hadis Aisyah radhiyallahu anha. Mungkin untuk menghemat masa, Ustaz terjemahkan saja terjemahannya. Apa kata Nabi? Tidak ada satu salat sunat yang paling diutamakan oleh Nabi. Kata Aisyah. Aisyah orang yang paling dekat dengan Nabi. Yang kata para ulama, andai kata dihimpun semua ilmu para sahabat, tidak ada yang boleh menandingi ilmu yang ada pada diri Aisyah seorang diri. Tidur bersama Rasul, mandi bersama Rasul. Masya Allah. Ilmunya sangat mendalam. Aisyah yang cakap, tidak ada satu salat sunat yang paling diutamakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam melebihi dari salat sunat 2 rakaat sebelum subuh. Muttafaqun alaih. Hadis ini diriwayat bersama oleh Bukhari dan Muslim. Yang kedua, ia mempunyai kelebihan yang luar biasa. Apa kata Nabi? Raka'atal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. 2 rakaat sebelum subuh lebih baik daripada dunia dan isinya. Dunia dan isinya tidak ada yang boleh melawan, mengatasi salat sunat 2 rakaat sebelum subuh. Itu sebabnya ada satu statement. Sebutlah oleh kamu siapa orang yang paling kaya di atas muka bumi. Bill Gates ke? Ini ke? Si Anu ke? Namun mereka semua kaya macam mana pun tidak boleh mengatasi kekayaan orang yang melakukan salat sunat qabliyah subuh 2 rakaat. Apa sebab? Nabi yang sebut salat sunat 2 rakaat adalah better, khairun, lebih baik daripada kamu memiliki apa yang terdapat di antara dunia dan apa yang terdapat padanya. Lebih baik daripada dunia dan isinya. Semua kita tahu isi dunia ni apa?
macam-macam kemewahan. Bila dihimpun itu semua, lalu kita miliki, namun demikian, 2 rakaat sebelum subuh. Lebih baik dari itu semua. Betul tak bermakna kita lebih kaya daripada Soros, lebih kaya daripada Bill Gates, dan lain-lain. Berbahagialah orang yang tak pernah tinggal salat subuh 2 rakaat. Yang ketiga, sunat diringankan. Maksudnya, Nabi pernah melakukan salat sunat qabliyah subuh ni Al-Fatihah sahaja. Tanpa salat sunat. Tanpa ayat lazim. Sehingga kata Aisyah, apa kata Aisyah? Lihat, muttafaqun alaihi lagi. Adalah Rasulullah meringankan 2 rakaat sebelum subuh. Sehingga aku berkata, apakah baginda membaca surat Al-Fatihah atau tidak? Sampai begitu, Aisyah menggambarkan betapa cepatnya Nabi buat salat sunat qabliyah subuh. Seolah-olah Fatihah pun yang mesti dibaca itu baginda tidak baca. Itu dugaan ya, dugaan. Tidak memberi gambaran betapa cepatnya Nabi karena atas sebab-sebab tertentu. Namun demikian, pada kelebihan yang keempat, kalau kita ada masa, sangat bagus bila kita baca 2 rakaat itu setelah Al-Fatihah rakaat pertama baca Al-Kafirun, dan pada rakaat kedua baca surat Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad. Ini juga hadis riwayat Imam Muslim. Yang keempat, adapun menurut riwayat daripada Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, ini agak sedikit lain. Barangkali kita sukar tidak menghafal ayat ini. Nabi ketika buat salat sunat 2 rakaat sebelum subuh, pada rakaat pertama setelah Al-Fatihah, beliau baca surat Al-Baqarah ayat 136. Ini ayatnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina. Hingga akhir Muslimun. Itu 2, 3, 4, 5. 5 baris. Panjang. Pada rakaat kedua pula, beliau baca surat Ali Imran ayat 64. Qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa bainana wa bainakum. Hadis riwayat Imam Muslim. Barangkali kalau susah, baca saja Qul ya ayyuhal kafirun setelah Al-Fatihah rakaat pertama, Al-Ikhlas setelah Fatihah rakaat kedua. Andai kata terburu-buru karena ingin cepat pergi kerja, karena terlambat bangun, cukup qabliyah subuh 2 rakaat itu tanpa ayat lazim. Cukup Qul huwal surat Al-Fatihah rakaat pertama, surat Al-Fatihah rakaat kedua. Yang kelima, nah ini dia, mungkin banyak yang tanya. Betulkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berbaring, Pak Ustaz, sesudah qabliyah subuh? Ustaz kata ada. Mengapa Ustaz kata ada? Hadis riwayat Bukhari Muslim muttafaqun alaih yang menyebutnya. Tak percaya ke? Kalau Ustaz percaya 100%. Jangan digunakan logik sangat. Rasional sangat. Di mana rasionalnya, Pak Ustaz? Habis salat sunat baring pula. Coba dengar hadisnya. Aisyah radhiyallahu anha lagi menceritakan, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza shalla sunnatal fajri ittaja'a ala syaqqihil ayman, muttafaqun alaih. Sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila selesai melakukan salat sunat sebelum
subuh, sebelum subuh, selesai salat sunat qabliyah subuh, maka baginda akan berbaring sambil menggiring ke atas rusuknya sebelah kanan. Bukan baring telentang, menggiring. Dalam keadaan rusuk kanannya menghadap ke arah kiblat. Selagi ada dalilnya dari Nabi, ikut saja. Kalau mau ikut. Tak baring pun tak mengapa. Tapi jangan sampai kita menafikan apa yang telah Nabi lakukan. Setiap yang Nabi lakukan mesti ada baiknya. Sama ada kita tahu hikmah di baliknya atau tidak, itu bab lain. Itu sebabnya kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, walaupun agama ini sesuai dengan akal, tapi jangan semua persoalan agama diakal-akali. Kata Sayyidina Ali, apabila seseorang dalam perjalanan memakai sepatu yang menutup buku lali atau mata kaki, atau stokin yang tebal, dia boleh menyapu sepatunya sebagai ganti basuh kaki dengan air. Ganti. Yang lain semua dengan air, lalu sepatunya cukup dia basahkan, lalu disapu bahagian atas sepatu. Begitu ketetapan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dipanggil dengan mashul khuf, menyapu sepatu sebagai ganti membasuh kaki ketika beruduk. Komen Sayyidina Ali. Apa komen Sayyidina Ali? Andai kata agama itu boleh diakali, ini sepatu, ini kaki, kalaulah semua urusan agama itu boleh diakal-akalkan, disesuaikan dengan akal, menyapu bawah sepatu itu adalah lebih logik berbanding menyapu di atas sepatu. Di atas sepatu. Logiknya apa? Yang biasanya terdedah dengan kotoran itu bahagian bawah. Tapi mengapa Nabi justru suruh menyapu bahagian atas? Kan tak logik. Bila awak buang air besar, buang air kecil, buang angin, akhirnya wuduk jadi batal. Mengapa mesti wuduk balik? Mengapa tak basuh saja bahagian tempat keluarnya najis itu? Jangan gunakan akal terlalu banyak. Di sinilah penyakitnya orang-orang liberal yang lebih utamakan akal daripada nas. Kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak. Kita yakin dengan apa yang Nabi katakan, asalkan hadis itu hadis yang sahih.
Yes, lebih kurang macam itu. Yang keenam, kelebihan salat sunat 2 rakaat sebelum subuh. Tidak pernah ditinggalkan pada waktu hadir atau safar. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, lagi-lagi muttafaqun alaih. Lagi-lagi dari Aisyah radhiyallahu anha. Apa kata beliau? Walam yakun yada'uhuma abadan. Baginda sallallahu alaihi wasallam tidak pernah meninggalkannya selama-lamanya. Itu sebabnya dalam buku Ustaz Salat Musafir, Ustaz sebut Nabi tidak buat salat sunat. Biasanya Nabi tidak buat salat sunat di dalam perjalanan, kecuali 2 salat sunat sahaja. Pertama, qabliyah subuh, dan yang kedua, witir. 2 jenis salat ini saja yang Nabi tak pernah tinggalkan, walau musafir. Musafir kan ada keringanan, boleh jamak, boleh qasar. Itu sebabnya buat rawatib tak digalakkan. Namun rawatib 2 rakaat sebelum subuh Nabi tak tinggalkan walaupun safar. Yes. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang ketujuh, yang terakhir, digalakkan agar diqada jika luput. Diqada, Pak Ustaz? Iya. Ustaz ada bawa 2 hadis di sini. Mengingat masa kita sudah habis, Ustaz nak jelaskan. Dari 3 hadis ini, 2 hadis menyebut tentang seorang sahabat yang melakukan salat subuh berjamaah. Pernah ditegur oleh Nabi. Kata Nabi, aku lihat engkau salat subuh 2 kali ke? 2 rakaat, kemudian 2 rakaat. Ceritanya sahabat ini datangnya terlambat sebagai masbuk. Masbuk maknanya orang yang datang terlambat. Dia tidak sempat salat sunat qabliyah subuh. Dan untuk pengetahuan kita, di antara waktu yang haram kita buat salat sunat rawatib, bila qamat. Bila qamat saja, kita yang baru datang, jangan buat salat sunat qabliyah. Termasuk qabliyah subuh. Langsung join. Apabila qamat, haram hukumnya kita melakukan salat sunat. Kita perlu join. Lalu sahabat tadi langsung join karena selesai qamat. Nabi takbir, dia pun takbir. Salat qabliyah subuh belum dia buat. Selesai Nabi salam, dia pun salam. Dia naik lagi 2 rakaat untuk buat salat sunat qabliyah subuh qada. Qada maknanya melakukan bukan dalam waktunya. Waktu qabliyah subuh kan before salat subuh. Sekarang dia buat after. Nabi melihat suasana itu, lalu Nabi tanya, aku lihat engkau salat sunat. Maaf, aku lihat engkau salat subuh 2 kali ke? 2, kemudian buat 2 lagi. Lalu sahabat berkenaan menjawab, ya Rasulullah, saya tadi tidak sempat salat qabliyah subuh yang begitu tinggi dan besar ganjarannya. Sebab Tuhan sendiri menyebut apabila qamat, kita tak boleh lagi buat salat sunat qabliyah. Lalu saya pun langsung join.
Adapun setelah salam, saya naik lagi niat untuk qada salat sebelum subuh. Oh, kalau begitu, fala idzan. Kalau begitu tak mengapa. Kalau begitu tak mengapa. Hadis riwayat Imam At-Tirmizi dan nilainya sahih menurut Syekh Albani di dalam Sahih Sunan At-Tirmizi. Begitu juga hadis riwayat Abu Daud. Riwayat ini agak sedikit berbeza. Begitu Nabi tanya, "Salatus subhi raka'atain," kata Nabi. Fulan, mengapa engkau buat 4 rakaat? Salat subuh itu kan 2 rakaat. Lalu dia jawab, "Inni lam akun sallaitu raka'ataini lataini." Inni lam akun sallaitu ar-raka'ataini allataini qablaha fa sallaituha al-an. Fasakata Rasulullah. Ya Rasulullah, aku tahu salat subuh itu 2 rakaat. Cuma aku tambah 2 rakaat tadi karena aku belum buat qabliyah subuh. Aku buatlah sekarang ini setelah subuh. Fasakata Rasulullah. Lalu Nabi diam. Ingat ya, diam Nabi adalah sunnah. Itu sebabnya yang namanya sunnah, kadang-kadang sunnah perbuatan, Nabi buat. Kadang-kadang sunnah perkataan, Nabi sebut. Kadang-kadang Nabi sakata, Nabi diam. Sahabat buat, Nabi diam. Maknanya Nabi tidak larang. Itu juga sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Itu tentang salat sunat sebelum subuh yang diqada. Begitu selesai salat subuh, ada lagi yang punya pandangan bagus juga kalau dilakukan pada waktu duha, setelah matahari terbit. Itu juga ada dalilnya. Dan inilah yang diambil oleh Imam Asy-Syafi'i. Kita baca pada bahagian yang terakhir, muka surat 44. Berdasarkan hadis-hadis di atas disyariatkan salat sunat sebelum subuh dikadakkan begitu selesai salat subuh. Okey, dalilnya kita dah tahu. Namun terdapat juga dalil ia boleh dikadakkan setelah matahari terbit. Ini berdasarkan hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katanya, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yusalli raka'atayil fajri falyusalliyahuma ba'da ma tatlu'u syams." Hadis riwayat Imam Tirmizi juga sahih menurut Syekh Albani. Coba dengar baik-baik maknanya. Barang siapa yang belum melakukan salat sunat 2 rakaat sebelum subuh, maka hendaklah dia melakukannya sesudah terbit matahari. Hadis riwayat Tirmizi, hadis ini sahih menurut Albani di dalam Sunan Tirmizi. Hadirin dan hadirat, demikian. Kalau masih belum faham lagi penjelasan Ustaz, tolong baca balik. Tolong baca balik untuk lebih meyakinkan. Ini namanya belajar ilmu agama. Bukan ikut-ikutan. Bukan dengar ceramah lepas-lepas tanpa membawa dalil. Islam adalah agama dalil, bukan agama warisan. Islam agama Allah dan agama Rasul, bukan agama nenek moyang. Oleh sebab itu, usaha kita untuk menyempurnakan agama sebelum kita menemui Allah Azza wa Jalla sangat bagus. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada juga manfaatnya. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami,
Kami sangat takut dengan musibah yang menimpa dunia hari ini, termasuk yang menimpa negara kami, COVID-19. Kami takut mati, ya Allah. Namun demikian kami merasa terhibur bila meyakini bahawa di alam kubur dan di alam akhirat ada manusia bahagia dan ada manusia yang akan menderita. Di kubur ada nikmat kubur, ada azab kubur. Di akhirat ada syurga, ada neraka. Corak hidup seseorang di alam kubur, di alam akhirat sangat tergantung dengan amalannya. Sehingga Nabi-Mu pernah bersabda, yang mengiringi orang mati ke kuburan ada 3, keluarganya, hartanya, dan amalnya. 2 yang pertama akan balik, keluarganya dan hartanya, dan yang akan bersama dengan si mati adalah amalnya. Amalnya lah yang akan menjawab semua soalan mukar wa nakir. Yang apabila semua soalan dapat dijawab, menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala akan bentangkan permaidani, luaskan kuburan sejauh mata memandang, lampu dengan gemerlapan, dan akan datang kepada kami satu makhluk yang sangat cantik rupanya dan sangat harum semerbak baunya. Ketika ditanya, man anta? Lalu Nabi-Mu menjawab, makhluk tersebut menjawab, ana amaluka salih. Makhluk yang cantik dan harum semerbak baunya menjawab, aku adalah amal salehmu. Oleh sebab itu, takut bagaimanapun kami terhadap kematian. Tapi kami merasa terhibur, ya Allah, karena kami diberi peluang untuk melakukan amal saleh. Engkau gerakkanlah hati kami untuk senantiasa menambah ilmu pengetahuan, sehingga iman dan amal kami menjadi sempurna, sehingga layak menjadi amal saleh, yang kelak kami akan menjadi orang yang berbahagia dengan nikmat kubur dan nikmat syurga. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah, wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillah. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.